Bismillahirrahmanirrahim. Dan adapun bermula manfaatnya ilmu kalam, maka sungguh disangka orang bahwa sungguh faedahnya ilmu kalam itu untuk menjelaskan tentang segala hakikat dan mengenalnya hakikat di atas ma yang dianya hakikat di ateuehnya ma. Nyoe sangkaan yang salah. Sisi manfaat ilmu kalam na, tapi kadang-kadang terjadi sangkaan yang salah. Na ureuëng teumiki deungon jeuet tameudawa, deungon jeuet ilmu kalam, kata carông tameudawa, terbuka segala hakikat, putôh surah. Putôh surah lagée na droe. Nyan deungon carông ilmu kalam. Nyan sangkaan yang salah. Ureuëng hana carông meudawa kan putôh sit surah. Ayo, ayo lôn meudawa hana, meunyoe kai dawa sangat laju. Nyang carông almarhum Abu Panton, nyan cit galak geuh beuna ureuëng dawa geuh nyan. Karena kana persiapan bahan ngon tula. Ilôn han lôn tem. Maka meunyoe ék geudeungoe surah lôn, geudeungoe mantong, bék geudawa-dawa. Maka Allah ka geubri nyan keu lôn. Seumeunjak lôn seumeubeuet padum ploh thon ka meusidroe hana ureuëng debat. Iblih beuton-ton aja. Toh na beuhe teumanyong. Sidroe tan. Jadi ka geuteurimong doa lôn. Beumulus watée lôn seumeubeuet bék na ureuëng dawa. Tapi hakikat teusuet mandum kan? Nyan sebagai bukti bahwa nyatanya hakikat sesuatu hana meucéh melalui ilmu kalam. Nya, nya. Faqad yudhannu, na ureuëng sangka dengan jeuet ilmu kalam terbuka segala hakikat. Wa haihata, alangkah jauh sangkaan yang demikian. Falaisa fil kalam wafa? Maka tidaklah di ilmu kalam itu menyempurnakan dengan ini tujuan yang mulia. Tujuan yang mulia kasyful haqaiq meunoe. Terbuka segala hakikat nyan tujuan yang mulia, tidak melalui ilmu kalam. Dan mudah-mudahan peungeuet dan peusesat gob melalui ilmu kalam itu lebih banyak daripada buka hakikat dan mengenalkan hakikat. Basa jameun aju tapakée inan surah. Le, ilhe, ngon, irot. Tujuan peumeurot leumo bunoe. Karena leumo bangai, meucacah keu naleueng. Inan idong deuk, deuk. Nyang meunan cit. Ureuëng belajar ilmu kalam, yang tujuan ada segi manfaat, yaitu kasyful haqaiq, ternyata sebaliknya. Tadlil wa takhbit, menyesatkan yang terjadi. Dan bermula ini, apabila engkau dengar akannya ini daripada muhaddis, ureuëng yang mustaghil bi ilmil hadis, ureuëng yang beuet ilmu hadis dengan segala fan daripada ilmu hadis. Adakala engkau dengar daripada hasyawi, nyan ureuëng yang ikuti hadis secara zahir makna. Hana takwi-takwi geuh nyan, lagée meutuléh meunan geuboh makna hadis. Nyan hasyawi kheun. Meunyoe muhaddis, ureuëng yang berbimbang dengan ilmu hadis di segala bidang. Rubbama khatara bibalik, meunyoe tadeungoe nyan bak ureuëng nyan dua, terkadang-kadang terguris di dalam hati kamu bahwa sungguh manusia itu bermusuhan terhadap barang-barang yang belum mereka mengerti. An-nas a'da ma jahilu. Sesuatu yang tajahil, yang gohlom tamengerti, seolah-olah menjadi musuh. Karena satu kebiasaan, geutanyoe meunyoe na sesuatu nyang gohlom tamengerti, han tatem rakan, han tatem cok jalan untuk mengerti. Spontan laju menjadi musuh seolah-olah. Ditulak, ditulak lé pikiran, ditulak lé perasaan geutanyoe terhadap sesuatu yang belum kita mengerti. Nyan terbayang kepada Kasyful Haqaiq meunyoe tadeungoe bak ureuëng nyan. Maka dengarkan olehmu akan ini, bék bak ureuëng nyan tadeungoe, bak ureuëng nyang tingkat rendah, mimman khabbaral kalama, daripada orang yang telah mengerti secara mendalam ilmu kalam. Summa qalahu, kemudian geutinggalkan ia, geubenci. Gobnyan ka geupeulajari ilmu kalam secara mendalam, kemudian mubalik, geubenci. Ba'da haqiqatil khibrah, sesudah hakikat percobaan. Ubena keusanggupan gobnyan ka geutes dengan ilmu kalam, ho akibat jih. Akibat jih lagée geupeugah bunoe, kon kasyful haqaiq, tetapi takhbit nyang na. Wa ba'da taghalghuli fihi ila muntaha darajatil mutakallimin, dan ureuëng yang sudah memperdalamkan dalam bidang ilmu kalam kepada sehabis-habis derajat mutakallimin, dan geulewati demikian derajat kepada memperdalamkan dalam ilmu-ilmu yang lain yang cocok ia akan ilmu kalam. Ureuëng nyang ka mendalami dalam bidang ilmu kalam, ilmu laén pih jeuet, geupeugét perbandingan, sehingga akhirnya geutinggalkan ilmu kalam. Nyan bak ureuëng nyan taci jak meugurée, taci jak koreksi sebatas mana ilmu kalam nyoe ék dibuka hakikat. Jadi meunyoe silapeh tadeungoe bunoe, lagée nyan. Karena ureuëng karena fanatik keu gurée, geukomen melampaui batas. Dengan jih ilmu kalam akan terbuka segala hakikat. Nyan bék tadeungoe bak ureuëng nyang mantong. Jak mita ureuëng nyang ka lheueh geuperdalamkan, dudoe geutinggai. Nyan hinan nyang bocor rahsia nanti. Bak ureuëng jih han bocor karena barô phon, barô bak kulét. Ha, geudeungoe haba-haba ureuëng nyang gobnyan fanatik. Komentar laju, komentar nyang tinggi. Nyoe geuyue jak bak ureuëng laén nyang ka lheueh geupeulajari kon bacut mendalam dudoe geutinggai. Nyan bak ureuëng nyan nyang tateumeung rahasia yang sebenarnya tentang bagaimana ilmu kalam. Dan pasti, meunyoe ka tajak bak ureuëng nyang ka lheueh geupeurdalam geutinggai, bahwa sungguh jalan kepada hakikat makrifah daripada ini segi itu terhambat. Nyan bak ureuëng nyan bocor rahsia. Peue peugah mai, trok bak hakikat, kée ka lheueh kububuet, ka lheueh kumeurunoe. Ubé raya pageue han trok. Maksud kan terhambat, tutup jalan untuk menuju hakikat. Wala amri la yanfakkul kalam an kasyfin wa ta'rifin wa idahin li ba'dil umur, walakin alan nudur fi umurin jaliyatin takadu tufhamu qabla ta'ammuq fi sun'atil kalam. Dan demi Allah, han terbuka kalam untuk membuka, mengenalkan, dan menjelaskan bagi sebahagian pekerjaan, dan tetapi di ateueh nadir. Dengan tapelajari ilmu kalam, bisa tercapai kepada mengenal sesuatu dan terbuka sesuatu, jelasnya sesuatu pekerjaan, tetapi jarang-jarang terjadi. Bak pekerjaan-pekerjaan yang terang, yang hampir dipahami sebelum memperdalamkan dalam memperbaiki ilmu kalam. Nah, cit kadang-kadang dengan ilmu kalam terbuka hakikat. Tetapi tanpa ilmu kalam pih kadang-kadang terbuka cit hakikat, berarti kan hana fungsi. Ilmu kalam lagée hana fungsi. Tanpa ilmu kalam bisa terbuka. Dengan ilmu kalam pih bisa terbuka. Meunyoe item bandua peue, nyang sapeue ada bahayanya, keupeue tajaweueb? Ha, gét taseutôt nyang hana bahaya. Bahkan manfaatnya ilmu kalam itu syai' yang satu. Na saboh soe nyang ék tajaga dengan ilmu kalam, yaitu menjaga akidah yang telah kami terjemah akannya akidah di ateueh ureuëng awam. Akidah nyang ka lheueh geuuraikan di likôt, sikureueng-kureueng iktikeuet terhadap geutanyoe ureuëng awam. Dan memeliharanya akidah daripada wéh-weueh mubtadi' dengan seluruh nok-nok jadal. Karena meunyoe ka jeuet di ilmu kalam, ka tatu'oh tulak ureuëng laén nyang dineuk reuloh iktikeuet tanyoe. Hana seungab, karena meunyoe hana jeuet tameudawa, seungab, nyan seungab nyan bahaya. Na seungab nyang ka italum igob ban saboh. Gara-gara seungab nyan, gét nyan, ha, geutu'oh tulak, ata gob peugah, dilôb laju lam até gét nyan, lam pikeran gét nyan. Sikureueng-kureueng adak han geuyakin ilée ata gob peugah, datang keuragu-raguan teuntang iktikeuet nyang kana nyang beutôi. Berarti na manfaat meunyoe jeuet tatulak. Nyoe han jeuet seungab. Seungab nyan kalau lôn peugah sabe bahaya. Maka di mudi hana geucipta ureuëng saleh. Ubena ureuëng beuh inoe beukuta nyang saleh. Laén hana. Nyang peureulée pun beumalem. Lheueh malem saleh keudroe geupeugah. Contoh, Ayah Saleh, kan ka jeuet nyan dua droe ureuëng. Ayah Saleh hana saleh awai. Jinoe ci yue asok lu dah. Keunong paleue laju. Ureuëng jih han sagai geupeugah ngon jakrong. Peugah ngon jakrong, rukok ngon kèh inoe. Karap rhot geupeuék lé. Ulée teuôh luwa na teuingat. Nyang penting bèk rhot plôk rukok, geupeuék lé, geupeuék lé. Nyang keujeuet kamoe jameun geulet. Geulet bak beuet, han geubi trép-trép lam meuseujid. Seumayang berjamaah, meuwirid hana watèe nyan, doa saja. Doa pih beupaneuk lom, hana panyang-panyang that. Rabbana atina, oh, balèe. Nyang penting beuet. Karena watèe nyan gohlom ramé ureuëng malem. Nyoe jinoe ka ramé ureuëng malem. Ka meusiseu, ka meusiseu lé, meuseupreuk. Eh? Tapeujak sikula lom, karena jalur sikula pih diperlukan ureuëng malem. Bèk ijak sikula ureuëng bangsat mandum. Jeuet keu pemimpin. Oh, nyata Quran hana jeuet. Boco, boco, tipu boco halu. Hana jeuet Quran, bèk ilèe masalah hukum agama. Karena ureuëng awam dhaif. Makna laéh nyan ka laéh badan. Kadang ureuëng awam nyan na nyang badan lapan badeuk pajoh. Maksud laéh inoe, laéh pemikiran. Pemikiran untuk tulak syubhat, tulak wéh-weueh yang didatangkan lé mubtadi' han ék. Yastafizzuhu jadalul mubtadi', dikalah akan ureuëng awam nyang laéh pikiran bunoe oleh dakwa dawi mubtadi'. Ha, ban ijak awak mubtadi' peugah, "Tuhan bacut taho ngon geutanyoe cit." Nyan peue ilèe peugah. Karena hana taturi Allah nyoe kan iteurimong. Nyoe hana si geutanyoe, geutanyoe yub lom. Diyub derajat lom. Geutanyoe hana si lé. Nyan kan lheueh hék geupeugét bumoe nam uroe, geuék ateueh arah geuduek, geuwék aki geupeuet droe. Nyan, jadi, nyang ureuëng awam nyang gohlom midong iktikeuet, mungkin ada Allah Taala cit kan bacut taho ngon bupati, ya, bacut taho ngon Jokowi. Ha, keudeh-keudeh laju. Nyan pur. Dapat dicopet. Dicopet iktikeuet oleh jadal mubtadi'. Dicop secara cepat. Wa in kana fasidan, walaupun ada jadal mubtadi' itu Fasid, ata hana beutôi. Wa mu'aradatul fasid bil fasid tadfa'uhu, dan talawan ata brok dengan ata brok, biasa ditulak ianya fasid akan fasid yang pertama. Na cit kadang-kadang surah nyang ata hana gét nyan jeuet talawan dengan ata hana gét. Wan nas muta'abbiduna bihadzihil aqidah, dan manusia secara umum beribadat mereka itu dengan ini akidah yang telah kami dahulukan akannya akidah. Itikeuet nyang ka lheueh geupeugah ilikeuet nyan rata-rata geutanyoe ureuëng nyang ka beriman nyan sumber akidah geutanyoe di tingkat yang pertama. Pakon geumeuitikeuet, geumeuibadat dengan itikeuet nyang ka lheueh geupeugah ilikeuet, kebanyakan manusia karena datang syarak dengan nyang akidah. Kan ka lheueh na dali mandum kan? Mesti geupeugah wahdaniyah, teuh dali. Ka lheueh na mandum ilikeuet. Geupeugah sifeut Allah Taala alimun, na dali mandum ilikeuet. Na dalam Al-Quran atau hadis, lima fiha min silahi dinihim wa dunyahum. Pakon manusia geumeumat, geuibadat dengan itikeuet nyang ka lheueh geupeugah ilikeuet, karena ma padanya itikeuet daripada jroh agama mereka itu dan dunia mereka itu. Dunia akhirat jroh dan selamat. Dan telah sepakat ulama salaf yang saleh di ateuehnya akidah. Akidah nyang ka lheueh geupeugah ilikeuet nyan ijma, geuakui mandum. Dan para ulama nyang bunoe tingkat manusia umum, muta'abbidun, wal ulama yata'abbaduna bihifziha 'alal awam. Dan para ulama, ureuëng nyang na ilmu, geumeuibadat mereka itu dengan memeliharanya akidah dari ureuëng awam. Nyan laén-laén cara ibadat. Ureuëng awam ibadat dengan akidah nyang ka na. Ulama beribadat geujaga akidah ureuëng awam nyan bék sampai rusak. Min talbisatil mubtadi'ah, daripada dipeungeut lé ureuëng-ureuëng mubtadi', sama bandingan. Beribadat para ulama menjaga akidah sebagaimana barang beribadatlah Jokowi dengan memelihara mereka itu, harta mereka itu ureuëng awam. Pemerintah ibadat cit, ijaga harta geutanyoe, geutanyoe na lampôh 20 kali 20, kan jicok igob. Meunyoe cok igob kan beudôh polisi jak drop ureuëng cok lampôh geutanyoe. Sultan menjaga harta, ulama menjaga akidah. Daripada diteugom oleh ureuëng zalim dan peurampok. Diibadat lé raja dengan pelihara harta ureuëng manusia daripada diteugom lé ureuëng zalim dan peurampok. Nyan ho baru trok. Wa manfaatuhu lôn kheun laju noe. Padahai na idza likot. Allah. Dan apabila terjadilah meliputi dengan dararnya ilmu kalam dan manfaatnya ilmu kalam, maka, ya, kesimpulan di ilée, ilmu kalam nyan ada segi manfaatnya, ada segi mudarat. Maka sepatutnya bahwa ada ianya ilmu kalam itu seperti seorang dokter yang cerdik pada mempergunakan obat yang berbahaya. Nyang ka lheueh surah bunoe kheun hana iya surah lé, ya. Karena tidak akan meletakkan ia dokter akan ubat kecuali pada tempatnya. Dan bermula demikian, letakkan obat berbahaya pada tempat, pada waktu hajat dan di atas kadar hajat. Dan bermula tafsilnya uraian tersebut, bahwa sungguh ureuëng awam yang berbimbang dengan pekerjaan sehari-hari, baik yang pakai alat ataupun hana pakai alat, wajib bahwa ditinggalkan oleh mereka itu atau selamat iktikad mereka itu yang telah mengiktikad akannya iktikad tatkala diajarkan mereka itu akan iktikad yang hak yang telah kami sebut akannya iktikad yang hak. Karena mengajar mereka itu akan kalam mudarat semata-mata pada hak mereka itu. Jadi, ureuëng awam nyang ka na dasar iktikad nyang beutôi, sedangkan hari-hari gobnyan meugadôh ngon buet, nyan iktikad nyang ka na nyan payah geupageue, beuteupeulara. Maka meunyoe tajak peurunoe kalam keu ureuëng nyan nyang iktikad ka beutôi, na timbul efek nyang hana gét, darar mahdhun. Karena terkadang-kadang membangkit ia belajar ilmu kalam bagi mereka itu, ureuëng nyang ka na iktikad nyang kön, tapi gadôh ngon buet tieb uroe, ragu dan goyang ateueh mereka itu oleh iktikad. Dengan jeuet ilmu kalam ka teuka syek, ka le that teukeudi, teukeudi meunoe, teukeudi meudeh. Barokah na. Yôh gohlom jeuet keu ilmu kalam. Iktikad nyang peurunoe lé gurée phon ka kön lam dada gobnyan. Dan tidak mungkin melaksanakan sesudah demikian datang ragu dan goyang dengan memperbaiki. Dan adapun ureuëng ami nyang iktikad bagi bid'ah, ureuëng-ureuëng awam, tapi ka ilôb bid'ah lam até, maka sepatutnya bahwa diajak kepada kebenaran dengan secara lemah lembut, bék dengan secara keras membabi buta, dan dengan kalam yang lembut yang dapat diseukek bagi jiwa yang memberi bekas dalam até yang toe daripada bawaan dari Al-Quran dan hadis yang dicampurkan dengan bidang ilmu daripada pelajaran dan tapeutakot. Karena demikian lebih manfaat daripada jadal yang telah disusunkan di ateueh syarat-syarat ureuëng belajar ilmu kalam. Bunoe gara-gara tajak peurunoe ilmu kalam, goyang iktikad dan susah untuk tapeurbaiki. Tapi meunyoe ureuëng awam na iktikad gobnyan nyang hana beutôi, Tuhan di langét, nyan mantong jeuet tapeuubat. Cara jih harus talatuf la bit ta'assub, lembut, bék dengan cara kreueh. Kalam nyang lembut, ajakan, tutoe nyang mangat watée geudeungoe, tapi muqni' lin nafsi. Kalam lembut, tapi lagée keunong palée bak jiwa dan pikiran gobnyan. Nyang lheueh nyan memberi bekas dalam até. Mantap meunyoe ikheun inoe kan, kalam lembut, tapi bék lembut gadôh lawa. Beumantap lam até. Nyang beutôi kalam geutanyoe ciptakan daripada dalil-dalil Al-Quran dan hadis. Sistem nyang lagée nyan, taajak kembali kepada kebenaran dengan secara lemah lembut lebih manfaat daripada jadal yang ka geucipta oleh ahli ulama kalam. Dawa dengan sistem jadal tidak membawa hasil, tidak memberi hasil. Karena óh ka tapakai jadal, ureuëng ingin menang sendiri, hana mau tunduk kepada yang hak. Sedangkan secara agama, jeuet meudawa, jeuet peuteupat surah, tetapi di satu saat bila ka jelas teuh yang benar, harus yang salah tunduk kepada yang benar. Meunyoe sistem jadal, hana, ingin menang sendiri. Karena tujuan peupahét gob, tujuan peudeuh bak ureuëng laén, gob talu gobnyan nyang menang. Nyoe sisi nyang hana gét. Karena ureuëng awam apabila mendengar ia akan demikian dawa-dawi, geuiktikeuet lé ureuëng awam bahwa sungguhnya demikian satu nok bikinan daripada jadal yang dibelajar akannya oleh ureuëng galak dalam bidang ilmu kalam. Untuk geutarék bacut-bacut manusia kepada iktikadnya. Karena iktikeuet ureuëng mutakalimin kadang-kadang hana beutôi. Cara geucari ngon geupeungaruh ureuëng laén deungon sistem dawa-dawi nyang gobnyan ciptakan dalam ilmu kalam. Maka jika leumah ianya seseorang yang awam daripada jaweueb, mentakdir ia bahwa sungguh ureuëng mujadilin daripada ahli mazhabnya pula yang sanggup mereka itu di ateueh tolaknya. Hasil daripada ureuëng awam nyang deungoe dawa-dawi ureuëng ahli ilmu kalam, meunyoe han ék dijaweueb, dianggap saboh mazhab, nyan Ahlussunnah wal Jamaah cit. Padahai kon, tetapi karena han ék geutulak, karena hana ngon tulak, geuanggap nyan saban ngon gobnyan. Nyan rayeuk that peungaruh. Dipasoe aliran sesat kepada ureuëng awam, ureuëng awam hana ngon geutulak, geupike nyan beutôi. Nyoe hinoe bak geupike nyan nyang beutôi ka kheueh geumat iktikeuet nyang hana beutôi nyan. Trok ureuëng laén jak peugah nyan salah, han geudeungoe lé, ata bunoe likot untuk memperbaiki sangat sukar meunyoe ka ditamong iktikeuet nyang hana beutôi. Karena jeuet keu adat geutanyoe, meunyoe sidroe gurée ka jeuet keu panutan bagi geutanyoe, nyan dipeuet teuh hana peuleueh lé. Nyang susah. Maka sigohlom jitamong atra nyang hana beutôi, tapeutamong aju atra geutanyoe lé. Nyang meunurot geutanyoe nyan beutôi. Fal jadal ma'a hadza wa ma'al awwali haramun. Jadal beserta ini dan beserta yang pertama bunoe, ureuëng awam, hukum jih hareuem. Tajak peugét dawa-dawi ngon ureuëng nyang hana teupeue sapeue lom. Iktikeuet gobnyan mantong beureuséh. Ka tapeugét diskusi dawa-dawi di hadapan gobnyan nyang meuefek keupada goyang ragu gobnyan teuntang akidah. Hukum hareuem. Dan seperti demikian hareuem jadal beserta siman nyang jatuh ia man dalam keuragu-raguan. Nyang tingkat nyang pertama bunoe. Yusiru lahum syakkan. Gara-gara terjadi ilmu kalam, darar, darar mahdin, darar doleh, ragu dan goyang akidah. Karena wajib peugadôhnya keuragu-raguan dengan cara lembut dan memberi pelajaran dan dalil-dalil yang dekat dengan Al-Quran dan hadis lagi bisa diterimakan, jauh daripada memperdalamkan dalam bidang ilmu kalam. Bék tamé dali-dali nyang han muphom ureuëng watée tapeugah. Dali-dali nyang lhok, dali-dali nyang deuh, nyang zahir mantong, supaya mudah diterima. Tapi jangan menyimpang daripada Quran dan hadis. Dan bermula peuhabéh jadal hanya saja memberi manfaat ia pada tempat yang satu. Na cit kadang-kadang payah tatahkek jadal nyan, hanjeuet jadal greungoe. Nyoe taboh makna laén jih. Jadal nyang tingkat pertama jadal greungoe, nyoe jadal kental. Na cit manfaat. Pat manfaat, ay yufrada ami i'tiqadal bid'ah binau'i jadalin. Bahwa ditakdirkan seorang awam mengiktikad ia akan bid'ah dengan satu noh jadal yang mendengar ia akannya. Dilôb iktikeuet bid'ah bak sidroe ureuëng awam deungon sistem jadal. Diba sistem jadal, diba sistem meudawa-dawi dikeue gobnyan, sehingga meresaplah bid'ah yang ditanamkan lé ureuëng nyang ba jadal bunoe dalam até gobnyan. Nyan hase tasuet deungon secara mudah, deungon secara lembut lagée geupeugah likot bunoe. Karena ka ipeulom. Maka dimukabalahkan demikian jadal nyang ka dilôb lam até sidroe ureuëng awam deungon misalnya, payah taciptakan dawa-dawi nyang sama derajat sehingga teusuet bid'ah nyang kana dalam até gobnyan u luwa. Faya'udu ila i'tiqadil haq. Meunyoe ka ék tasuet, tadawa, tajadal deungon jadal nyang sama watée ipeutamong iktikeuet nyang hana beutôi, keumbali ia ureuëng awam keupada iktikad nyang beunar. Dan bermula demikian, tapakai mukabalah, jadal dengan jadal, pada sidroe ureuëng nyang ka nampak bagi gobnyan daripada jinak dengan mujadalah, barang yang meunegah ia barang akan seseorang daripada memadai dengan pelajaran dan peutakot secara umum. Sidroe ureuëng droe gobnyan ka teubiasa meudawa-dawa dengan secara lhok bacut. Tajak ba teuk ajakan dengan secara lemah lembut. Mawaid, tahdzirat, nyan hana madali pelajaran ringan. Pelajaran untuk peutakot kepada ureuëng-ureuëng salah iktikad akan beungéh Allah. Nyan hana madali geuh nyan. Faqad intaha hadza ila halatin la yasfihi minha illa dawaul jadal. Maka sungguh sampailah si awam tersebut kepada satu hal yang tidak dapat menyembuhkan akannya daripadanya bid'ah kecuali obat jadal. Kasaban, ya. Penyakit nyang itamong melalui jadal, tapeuubat pun harus melalui jadal yang seimbang dengan jadal watée peutamong iktikad nyang hana beutôi. Maka watée saat lagée nyan harus bahwa dicampakkan jadal kepadanya orang yang masuk iktikad bid'ah secara jadal. Nyan meunyoe bid'ah ka meuhambu, bid'ah ka berkembang, dipeutamong secara jadal, tasuet pih harus secara jadal. Dan adapun pada nanggroe yang sedikit padanya oleh bid'ah, nanggroe mantong aman-aman dalam bidang iktikad, hana trok ureuëng jak peugah tauhid salasah, ya, Tuhan di ateueh langét, Tuhan lam Ka'bah. Hana trok nyan, mantong murni. Dan hana beda dalamnya nanggroe oleh beberapa mazhab tentang akidah. Mantong saboh jalur, saboh gurée, Ahlussunnah wal Jamaah. Maka disimpankan dalamnya nanggroe ateueh terjemah iktikad nyang ka lheueh kamoe sebut akan nyang iktikad. Peurunoe mantong iktikad dasar. Allah sidroe, wahdaniyah. Allah alim, geuteupeue barangkapeue. Wala yata'arradu lil adillah. Dan bék jak peugah-peugah dalil, hana perlu. Karena tingkat pertama awaluddin ma'rifatullah, ataupun la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud, bandua kalimat ma'rifah, tapi bukan ma'rifah istilahan bagi tasawuf, istilah lughatan, makrifah lughatan, mengenal Allah, mengenal yang disembah. Nan sagai. Dali hana peureulée. Karena peureulée keu dali apabila ka datang keraguan. Nyan keuh jeuet kon tauhid hakikat nyang tajak sak bak ureuëng awam. Nyan inoe salah. Salah jih lipéh that, tetapi bahaya jih rayeuk. Ureuëng perlu tauhid dasar, tajak tulok tauhid hakikah. Ureuëng perlu tasawuf nyang tingkat rendah, tajak peurunoe tasawuf hakikat. Sehingga iteubiet surah tu antara Nabi Muhammad santeut ngon Allah Taala. Karena Nabi Muhammad jeuet pada nur Allah. Nyan hana soe ingkar. Tetapi na geupeugah santeut? Hana. Geucok daripada nur Allah geupeugah kepada nur Muhammad. Meunyoe surah nyang beunar, bak cok peugét ka laén laju. Karena nur Allah hana geupeugét. Tapi nur Muhammad geupeugét lé Allah. Sesuatu yang ka dimasuk kata-kata khalqu wal ijad hadis. Hana meutuléh nyang saya. Ha? Hana meutuléh, nyang meutuléh nur Muhammad geupeugét, geucok daripada nur Allah. Ata lôn peugah saat nyoe hana meutuléh, nyang keuh jeuet payah beuet. Walau ka malem that hana, hanjeuet neubaca kitab keudroe. Keujadian jameun ureuëng jak beuet bak Abu Geulumpang Minyeuk. Abu hana geubeuet kitab nyan, kitab tajwid, geumutalaah. Meusalah teuk surah, "Allazina amanu wa amilus salihat." Hantom pernah ureuëng piôh bak amanu. Geuwoe Teungku Ibrahim Badiah, ureuëng Lamnong. Geudong imum, ka geuglong hinan. Ilôn hana muphom tauhid, Tauhid geureueng that ilôn, tauhid lôn. Tajwid, bacut tahu kan ada tu. Tauhid ngon tajwid. Hana geupeurunoe lôn lé waled lôn jameun. Karena keuneuk ék musabakah hana ureuëng laén, lôn terpilih untuk ék. Lôn beuet hanjeuet. Geupeurunoe teuk beuet dua ôn, le alif lam mim lé dua ôn, takot-takot pat keunong teuk. Untuk ék musabakah beuet. Kon keujeuet. Kon gura. Hana geupeurunoe tajwid, geukheun nyoe lagée nyoe beutreb kakheun bacut putra hom. Kakheun lantang jinoe hanjeuet. Hanjeuet tajwid. Huruf ikhfa mantong neuyue bileueng lakée meu'ah. Hanjeuet. Tapi lôn baca jeuet nyang hinoe istimewa. Geuyue peugah lé-lé. Neuk peugah putra. Ha? Ha. Watée lôn deungoe, hai iték maju. Pikeran lôn nyan salah. Lôn hôi. Pakon? Hai geupeugah meunoe, geupeugah meudeh. Ubena ureuëng dong imum hantom na lagée nyang tadeungoe. Ubena ureuëng beuet hana. Alladzina amanu wa amilus salihati. Saktah. Enggak nyang geupeugah hana kuteupeue, mat-mat peue lé keu. Peuteupat dudoe na riwang lom nyang hana beutôi lôn teupeue nyan. Teungku umpama nyoe hinoe geubeuet awai. Nyang geumutalaah kitab tajwid nyan. Geupeurunoe untuk ureuëng laén ka salah. Nyang keujeuet lôn peugah, walau ka malem, óh neukalon ibarat kitab, meunyoe neuteumeung surah nyang beda deungon nyang ka neudeungoe, neubeuet, bék neukeumbangkan laju. Ba ureuëng laén lé nyoe kiban laén sang lagoe. Laén, ditem laén meunurot peumahaman geutanyoe. Óh dibaca ureuëng laén lom, pane lagée droen peugah, lagée nyoe, nyoe, nyoe ho pa e. Adakala lhée ôn ukeue baru meurumpok ba. Ingat tapi keu awak jak Pekanbaru. Bab ie musta'mal. Hana itu meugawa-gawa ju. Padahai lhée ôn ukeue. Nyan na jaweueb nyan. Wa idza sta'malahu, apabila dipakai akannya air. Sara musta'malan. Lhée ôn ukeue tadi. Nampak jaweueb. Dalam Nur Muhammad ni, dalam kitab Daqaiq dah diberi. Oh, dikatakan. Hana salah. Nyang peugah nyan, nyang peugah inan, watée Allah geuneuk peugét Nabi geutanyoe, awai geupeugét nur. Jadi di alam nur Nabi geutanyoe ka awai, di alam nyata dudoe. Nyang keujeuet, jeuet takheun soe awai Nabi Muhammad deungon Nabi Adam, awai Nabi Muhammad. Tak iya maju, bah bingong ureuëng. Tapi nyang maksud geutanyoe di alam nur, di alam nyata dudoe. Nyang penting lôn peugah keu droeneuh, sesuatu nyang ka melalui proses khalqu wal ijad nyan hadis. Nyang bahaya, karena nur Allah kadim, nur Muhammad pun kadim, nyoe hinoe sesat. Kan hana brat beda. Nur Allah kadim, nur Muhammad ka kadim, dipuplueng laju. Nyoe hinoe. Di ureuëng yakin, meuteupaham teuk santeut Nabi dengan Allah. Nyoe hinoe nyang bahaya. Nyang nur Allah nyan punya Allah. Nyan pih hana doa lu. Hana doa tu le Allah. Teuteukot lôn peugahkan berarti na dua boh Allah. Allah nur saboh. Allah biet-biet saboh. Allah pura-pura saboh. Hanjeuet takée bidang tauhid. Ka tateupeue na nur Allah, na Allah ka abéh ka jeuet inan. Karena watée tatakée lam pageue geundeue. Hanjeuet teumiki kan pada zat Allah. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Meuiman mantong lagée nyang ka geupeugah. Nyang keuhinan, ureuëng nyang ka carông bolak-balik, nyan teuntée hana beutôi. Han geubi koreksi that nyan teuntée hana. Nyan tabeuet meunokon. Tapi sigoe-goe na cit tajok. Tapi geutanyoe ka meulabang tauhid, tatapi. Item nyan, nyang keujeuet han geubi peudalam keunan. Ka lagèe nyan. Pat api bang. Jeuem ka rai teuk aki. Yaqtasiru wa la yata'arradu wa yatarabbasu wuqu'a syubhatin. Dan óh lheueh ta-ajar terjemah itikeuet nyang kana dilikot, bèk taceukeut dali, tapi tapantau. Ya, ureueng nyang ka tapeurunoe nyang bunoe tapantau. Wuqu' syubhat. Pajan trok awak tauhid salasah jijak peukaru gobnyan. Bèk tapeuleueh. Karena dali hana tajok bunoe. Dali keudroe hana tajok. Ureueng ka tapeurunoe itikeuet nyang ka lheueh geupeugah likot. Taleuem. Fa in waqa'at dzakara biqadril hajat. Maka jika terjadi syubhat, ka trok jak peukaru gobnyan, taseubut dali dengan kadar hajat, bèk panjang lebar that tajok dali ulak anteuk. Ka ulak han lé laré. Bi peureulèe. Maka jika adalah bid'ah itu ka masyhur, nyang ditiek lam pikeran ureueng bunoe iktikeuet bid'ah nyang ka masyhur. Tuhan lhèe peugah nyang ka masyhur dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah nyan kheun. Wa kana yukhafu ala sibyan ay yakhda'u, dan adalah ditakutkan atas kanak-kanak bahwa tertipu mereka itu. Aneuk miet terpengaruh takot. Jeuet-jeuet sikula ka ipeugah hana Tuhan. Gara-gara diyue lakèe pisang. Imat pisang lé guru kan. Ikah hana Tuhan, na ci lakèe pisang bak Tuhan kah saboh. Ilakèe hana sobi. Ci lakèe bak kèe keuh. Ijaweueb aju, berarti kèe Tuhan ikah. Nya. Nyan ka trok jinoe beuingat nyan. Pura. Tika. Tika nyan bahaya jinoe. Nyang keujeuet, program lôn beutôi, teutapi hana ureueng dukong. Program lôn mantong di bawah abon lôn ka lôn robah pamflet dayah. Pesantren atau dayah hana, MUDI hana dayah, Lembaga Pendidikan Islam. Dan ulèe lôn, Lembaga Pendidikan Islam nyang taciptakan lé tanyoe ureueng dayah dari SD sampai perguruan tinggi. TK, kon SD. TK sampai perguruan tinggi. Jinoe kan ka neudeungoe na SD IT. Mungkin na TK IT. Nyan ata gob, ata awak teubiet lam mata uroe. Nyan hinan ditanom. Akidah nyang hana beutôi nyoe hinan ditanom. Itanyoe tapreh lheueh tamat SMP, tamat SMA, meunyoe na geujak u dayah. Hase lé teungku. Cuma kureueng dukungan. Nyoe baru Pidie Jaya ka geuanti SD IT dengan SD Tastafi, SMP Tastafi, SMA Tastafi. Tetapi diteugon bacut Raidin. Karena ureueng sikula umum jitakot hana murid lé. Nyang ka teucium, itanyoe gohlom tateueng sayeuep, igob ka icom bèe. Biangèk itanyoe ka icom. Na can maté sikula umum, ureueng jak jok aneuk bak sikula dayah, karena berfungsi ganda. Sikula na, beuet pih na. Nyang keuh tugaih geutanyoe inoe, bèk hana mampu tugaih. Lôn pencipta, pencetus. Uroe kheun, hak cipta dilindungi oleh undang-undang. Nyan haba mantong, taulindong hom. Cuma lôn harap bak droeneuh beuneukot karena nyoe ata gèt neudukong program lôn. Tabuka lembaga pendidikan geutanyoe dari TK sampai perguruan tinggi. Karena ka lheueh ta-usaha jameun keu jameun, tamah jeuem belajar agama bak sikula umum, hana soe peduli. Akhirnya, peugöt sikula keudroe, taatô keudroe habéh. Asai pelajaran sikula lagot untuk ikut uji olahraga, ka hana ujian olahraga. Ha? Tabek-tabek bendera nyan ka hana ujian kan? Ha, hana. Pakaian seragam ka hana ujian lagi. Ha, ka hana. Ngon silop jijak sikula. Awak kuliah, kalau awak tanyoe jak kuliah, teukhém keudroe lôn. Silop Jepang, ija krong pih muper yue. Cuma buku ngon polpen bak jaroe. Hinan tanda ureueng jak kuliah nyoe, ya, beuet. Kita ka doktor. Kebanyakan yang ka pernah menjadi supir lôn cepat menjadi doktor. Silakan berebut. Hah? Teungku Fahmi, Teungku Pon, kan? Teungku Asy'ari nyang gohlom. Pada takheun Doktor Asy'ari. Ka habéh ka lheueh takhém ho tapi. Jeuet peurunoe meunyoe ka berkembang bid'ah lam gampông, takot terpengaruh aneuk miet, maka tidak mengapa bahwa diajarkan mereka itu kadar yang telah kami tulis kadar tersebut dalam kitab Ar-Risalah Qudsiyah, nyan kitab tauhid. Na dalil hinan. Keu aneuk miet nyang ka dirasa perlu, karena bid'ah ka itamong, payah peurunoe. Supaya adalah demikian belajar dalil, sebab bagi menolak memberi bekas mujadalah dawa-dawi ureueng mubtadi' jika jatuh mujadalah kepada mereka itu. Dan ini kadar yang ringkas yang na dalam kitab Risalah bunoe. Wa qad auda'nahu hadzal kitab liikhtisarihi, dan sungguh kami cipta kitab Ihya untuk ikhtisarnya dalil. Nyoe hinoe secara ringkas, nyoe dalam kitab Risalah na panyang bacut. Nyang ka jeuet nyan, fa in kana fihi dzakaun, aneuk miet carông. Tinggai lé keu aneuk miet carông, bunoe aneuk miet bangai. Bunoe dali bacut. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم.